Au cœur de la savane africaine, un puissant lion nommé Mufasa régnait avec sagesse et force. Un jour, sa reine, Sarabi, donna naissance à un lionceau nommé Simba. Les animaux des terres du royaume se rassemblèrent pour assister à la présentation du futur roi. Alors que Rafiki, le sage mandril, tenait Simba pour que tous le voient, les animaux acclamèrent. C'était un moment de grande joie et d'espoir pour l'avenir. Mufasa apprit à Simba le cycle de la vie, expliquant que chaque créature est connectée et a un rôle à jouer. « Tout ce que tu vois existe en harmonie », dit Mufasa. « En tant que roi, tu dois comprendre cet équilibre et respecter toutes les créatures. » Simba apprit le respect et la responsabilité, des traits cruciaux pour un futur roi. Il regardait son père avec admiration et le désir de le rendre fier. Mais la jalousie se cachait dans l'ombre. Le frère de Mufasa, Scar, convoitait le trône. Il élabora un plan pour éliminer Mufasa et Simba, tendant un piège lors d'une estampette de gnous. Le cœur de Scar était rempli d'amertume et d'envie, prêt à tout pour s'emparer du pouvoir. Le plan de Scar réussit. Mufasa périt dans l'estampede et Scar convainquit Simba qu'il en était responsable. Le cœur brisé et effrayé, Simba quitta les terres du royaume, laissant Scar s'emparer du trône. Simba courut aussi vite qu'il le pouvait, le poids de la culpabilité et du chagrin lourd sur ses jeunes épaules. En exil, Simba rencontra Timon, un suricate, et Pumbaa, un phacochère, qui lui enseignèrent la philosophie insouciante de Hakuna Matata. Simba grandit pour devenir un lion fort, mais son passé le hantait toujours. Timon et Pumbaa montrèrent à Simba une nouvelle façon de vivre, sans souci. Pendant un moment, Simba trouva la paix en leur compagnie. Nala, l'ami d'enfance de Simba, le retrouva et le supplia de revenir. « Les terres du royaume ont besoin de toi », implora-t-elle. Simba réalisa qu'il devait affronter son passé. Avec courage, il affronta Scar et reprit sa place légitime en tant que roi. La bataille fut féroce, mais la force de Simba et son droit légitime au trône brillèrent. Scar fut vaincu et Simba se dressa en tant que nouveau roi. Sous la direction de Simba, les terres du royaume prospérèrent de nouveau. Le cycle de la vie continua et Simba devint un roi sage et juste, assurant la restauration de l'harmonie de la savane. La terre prospéra sous les soins de Simba, un témoignage de sa croissance et de l'héritage de son père, Mufasa. Et ainsi, l'histoire du roi lion continue de vivre, un conte de courage, de responsabilité et de la puissance durable de la famille et de la communauté. L'héritage du roi lion continue, nous rappelant à tous l'importance du leadership, de l'amour et du lien indéfectible de la famille. Merci de nous avoir accompagnés dans ce voyage à travers l'histoire. N'oubliez pas d'aimer, de partager et de vous abonner pour d'autres histoires incroyables du passé.